Chwng choba khaimani 35 years bisi wngkha. Kwbangma choba khaikha, boni yagulo kwbangma borok bo thwikha, kwbangma bolong twi tei thwi rwjagwi hao kwlaikha. Kaisa nation no, kaisa dophano sokomorna hwnkhe tamo tamo na abo chini dophani saka phwnangjakha. Puilano nini je leaders tongnai rok, chwng je leaders ni manwi mani, nini Mothani phano hwndi, CPM ni phano hwndi, nini jesa, nwng je respect khaimani nini okra, okra dophani je okra, borokno tamo nai sonman kwrwi khe rwnani, disrespect khai borokno obomanona khainani. Mane bongni kenarokni thani khe borok kunu leader ya. Abo bahai khe hwnba nini press, nini tamo nai electronic media, nini kwbangma twi nini leaders no sonman kwrwi, chwngno khom khom ya. Abtwi khai tisaka hwnkhe nwng je borokno thuya chaya khai sonman khai tongmani, bo ya khai chini ha tei dophano narwkmaya. Phiya abtwi borokno hwnkhe kenarok tamo khai chini kenarok. Abo jesa jaga phano chini kena simi ya. Nwngbo jodi no abtwi kaisa nation no destroy khaina hwnkha hwnkhe, boni leaders rokno, bongni je mani kukmani borok rokno obtwi, tamo hwnai mwkhang maya khai rwkha hwnkhe no tamo wngnai nini tei leaders kwrwi wng thangnai. Nini leaders kwrwi wng thangkhai no nwng oroi poroi wng thangnai. Abo khe number one. Number two hwnkhe tamo nini bwrwi rokno, nini bwrwi rokno borok kaijagwi, kwbangma borok kaijagwi nai, borok nini dophani twlang thangnai. Tai kaisa hwnkhe tamo nini culture, nini culture no borok destroy khai rwnai, bongni culture hap rwnai. Nini kok, nini kogo bongni kok khainai, bongni kok bai phwrwngnai. Tai kaisa hwnkhe nono drug bai addict khai tongnai. O tongmung rok jodi no kaisa nation no chwng thepai mankha hwnkhe, o nation bo destroy wngma thango. Tei kaisa hwnkhe nini borok bai borokno kwthalaiya khai tongnani, kwthariya khai tongnani nini borok bai borokno. Hwnkhe nwng tei phan maliya bo, ei bo o dol ni sibla, bo o group ni sibla, bo ahai ni sibla, ei abtwi simi wng sinai. Phiya nwng bo tamo, nini nation tamo, nini identity tamo, o identity kwrwi hwnkhe no nono thwngthok. Obtwi khaino chwng Bubagra Bir Bikram thwimani yagulo chwng jephuru India bai merger khaio, aphuruni simi hwnkhe no chwng o swkaknani tomung bai thwngjak phaikha, drug bai thwngjak phaikha, leaders rok thwngjak phaikha, tei nini bisingo nini culture ni, nini kok ni bebak no destroy khaikha. Hwnkhe tabuk chini oro je thwi thangnai rokni, chwng samung khe 35 years, thwikha kwbangma borok, phiya bini history tamo tongnai? Bono bahai khe phainai generation rok sai manai? Chwng jodi no abono chongya hwnkhe, tabukni generation rok se saimaya wng thangkha kwbangma borok. Tangwi hwnba obtwi kutung kutung tongyani bagwi. Chwng silai kokliya, operation wngliya, mungsa boliyani bagwi nai. Phainai generation rok bai saisi maliya, NLFT tamo, bolong borok tamo, hai si. Tamoni bagwi hwnba nini itihas no, nini, nwng je khai phaimani kok no kebo sanai kwrwi, kebo swinai kwrwi, tei kebo narwknai kwrwi. Boni bagwi hai. Obtwi khaino jodi tongkha hwnkhe NLFT tamo, TNV tamo abo bebak no oboi thangnai. Komorwi thangnai ebong bono muitu khlai. Phiya boni bagwi no chwng uansuk laikha je phainai, tabuk je phainai kwtal rokni bisingtwi no bongni kwbangma project tongma. Aboni bisingtwi kaisa simalwng, simalwng kotor no ma hwnkhe bono je hani bagwi thwinai rokni bumung aro tongnai, tai je chini ha tai dophano hamjaknai rok, tai thwinaini buma bupha rok bisao waisa ban thangwi aro khum bok mana twi. Aboni bisingtwi hwnkhe phainai generation rok bo haino sai manai abo tamoni obo simalwng. Ei abtwi rok khai twlangya hwnkha hwnkhe chwng tamo nai chini je samung khaimani, a samung ni je, jang ni je laibuma, a laibuma komorwi thangnai. Hwnkhe boni bagwi no chwng ang oro tai kisa kok sana muchungo, chini bisingtwi no, NLFT ni bisingtwi no chini dopha yoksama mannai. A kokno norok poito jakha. Phiya jodi no chwng abtwi hinwi poito khaikha hwnkhe, chwng o bui tongma kahai tongma yangnai. Chwng nukha kwbangma borokno chwng yakarwi phaimani ulo oroni borok kahai nwng thangbaikha chwng. Chwng paijago, chwng drug bai addict wngo, chwng tas bai addict wngo, chwng kwbangma manwi bai yok kwtal. Phiya nwng kwthar chobani bagwi nwng kwthar tang tongmano ba. Chwng tangwi respect rwjakya. Nasing ke mukhang sai jakha chwng dustbin khibi rwjak borok kahai twi. Abtwi no wngkha chini society o. Are borok borok agi bui phaikha, tok phaikha, chada khangwi chai phaikha. Borok tamo tamo. Ei hai. Hwnkhe o dustbin o khibijak borok tangwi hwnjak. Tangwi hwnba chwng agini tongmung tongliya. Agi je chini discipline tongmani, chwng je swmai tangjak tongmani, a tongmung tongyani bagwi se chwng buibai sak nangjakya. Nwng jodi kwchwng hwnkha hwnkhe, nwng jodi no nini ideology bai no tongmung hwnkhe, bui nono respect ma. Tabo respect khaio public nono, nwng hani bagwi samung tangkha hwnwi. Phiya nwng lama lama berai chuak kephek, bui bai bulai toklai, bui bai tamo tamo wnglai, tamo tamo okolai wngkha hwnkhe, bui sabo respect rwnai. Rajimbo sai thangkha, ha tai dophani bagwi samung tangna hwnkhe bo kwthar ma wng. Chwng kwthar tangmano bo abo se. Chwng kwthar wngma kha khe chini bisingtwi khe chini ha dopha yoksama manai. Tabuk no wngthani abo chwng jotono no koinai, chwng kaisa kwthar wnglaiyano, kaisa ha tai dophani bagwi chwng samung tanglaiano. Aswk saino mwthangkha. Hambai jotono.